Omogaka moyio ogotire, ochire riroba, aba iga are gotebia aba abanasiasa ng'a engurue egwekaranga na amaguta aye. Bono abanto ba Nyamira abagwekaranga ne chibesa chiabo, bagwekaranga na amaguta aria bagwenerete koerera abana babo, baimokire gwekarangera. Engencho etabia Nyamira iga ere ecounty enke, ensinini, eisaine koboko, egwenerete gokora ebinto bikomeka-meka, lakini abanto batebereire korwana, twachire gokura mpaka rero iga ngochi bakere eseneti mbuya mono, ekogera abaseneti ko bagatebiwa ng'a bache iga iga, ase abagaka abagotu, abande kabinga korwa nyuma. Babateebie buna ense egwenerete koba, ng'a bagwenerete goikaransa nabagaaka ba sobo, batware obosemia. Na bosemia bonde mbokari bokare ande, egento nkeria ng'a inki batari kobera amo, abanto abamo, naende bagokwana eruga eyemo. Intwe tokona gosemia abanto ng'a esukuru iga ebwate obong'aini, bono abanto ebakogenda esukuru bariria. Bachia korusia chianga ase Kenya engima, ribaga bakoruseria chianga chiabo babekerwe na abagaka ase sobo, bachia koruseria abanto chianga Kenya engima, abanto bakarora obo obwasiore bwabo. Igo twaondokire, lakini twabasabire bwango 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 buna naende bekwanerete korwa omonwa obo, bache Nyamira aa, barangerie abanto chikategori chionsi pi. Chikategori chionsi pi, abagaaka baria bamerire chimbuche, tari chindokwa, chimbuche, babatebie amang'ana buna bagwenerete kobera amo. Nakwana rimo igoro y'okong'a omogeni, agantebia ng'a inche nabeire moko moka omogabana, lakini nokomotebia ng'a omwana oito buna ochiete esukuru ogasoma buya. Togakagera ng'a naye omong'aini ogocha gotobombera tobe, ng'aki okogenda gwachia koumana ribaga ogochireta abana bao obaramamie, obae omosie obaake ebibogo babe buya, na bamanye egasi eria mogosemani kera mokore egasi engiya. Inki bono ogochia kwanekera ebinto Nairobi, ribaga okoreta ebinto igaa, nonye na egavana eyio, naye eseneta, moche ecounty morangerie abanto bonsi ekiagera inwe ebirogo biaino. Aye egavana, na eseneta, mbire igoro kobua abanto, ekiagera inwe motenenete ecounty engima. Inki motachere amo moikaranse motoran morangerie abanto chikategori chionsi, morangerie aba MCA bonsi, morangerie abachumbe bonsi, nonye na omong'ina oyooo bwa abang'ina bonsi bacha. Cherusa, nere omong'ina engencho eria mokare komoroka inche tindi koyemanya nkoigwa nere otire nkuma. Mbagocha rende batoikaranse batokwanere amang'ana aito enyomba yaito ime, naki bakoira amang'ana bachia gototagora batwasioria. Tore abarai abakoro, tari onde taiyo ogotoconsoling ng'a kengera aya naki are. Namochie kogenda oo rituko erimo ng'ende mote ng'a gabana, gaki anche orangerie abakansara baria abakoro bonsi pi, erinde torangerie aba MC aba, ekiagera abande babo babo buna enana mbamaeti eki bagokwana bagotaboboka, erinde to tokwanere amang'ana ecounty engima buna abakansara baria twabete abakoro, naende bare abande bare abagaka. Igo nabo ndoche ng'a abanto baminto. Ingochia koungana tore abakansara baria abakoro torangereranie twensi, ekiagera toborie nyore nomoseneta oito ng'a inki eke kegendererete, ekiagera nere oko oversight nyaribo arigererie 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 ecounty eye yaito naki inki eke togokora gaki, baminto abakansara baminto torangerigwe, na intwe tobae chisemi chiaito, egere torente aba MCA aba amo. Tobarente amo, bakore egasi amo, naende bakore ecounty yaito buya, ekiagera ntogochia kogenda goteberera amang'ana esegi. Goteberera amang'ana ase egi, abararia baminto, gaki nigo twabasoroire ng'a amang'ana aya nyabeke buya ng'a abakansara abakoro obatagete omorembe Nyamira, naende obatagete gavana, na omosendete na abachumbe bonsi aba bane tobwate, toche amo nabakansara baria abakoro, tokwanere egento eke rimo rioka. Inche ngokwana igo nde omokansora Kenneth Nyakundi Gisemba, oyokagambeire abasamaro b'amasaba emiaka yaetire emenge sana gochia magega. Igo nkobaakera abarari baminto mwache chistation chionsi ase ogocha koigwa ekerero tobwate buna abanyamira. Buna totereine igaa Nyamira. Igo twachire etukwota yaito korenta ekerero na koboria abagaaka baito na abarai bonsi ba Nyamira buna twatwara arama ya mosangao ase engencho y'emekono y'anse gokorekana. Igo nare gocha gochakera iga, abachumbe baito ba Nyamira County na abanto bachoretwe abanto abang'aini b'ogokumia, gochakera omoseneta Eric Okong'o Omogeni, toche omowomen rep Chelusa Momanyi, toche omochumbe o West Mugirango Stephen Mogaka, toche omochumbe o North Mugirango omosike Joas Nyamoko, tosike omochumbe o Borabu omosike Osero. Abanto aba bonsi nabanto abang'aini ekerage. Igo nare gosaba omoseneta oito anchairane inse babwatane naba MCA ekiagera aba MCA mbamotagete sana. Barosie Nyamira yaito na abachumba aba bande bonsi naraga. Ekiagera Nyamira ntogotwara abanto bande bakare korama abachumbe buna bono omochumba oito o West Mugirango naramu noyomo bwa noyomo bwa aba MCA gose etimu ya aba MCA ase ogotumeka bobe. Ase aba MCA baye, nonye nabagambi baye abanene buna bono Steve Mogaka, Nonya nomoseneta tabaeti masikani ase ogochia gokwana naende amake, inche nabateba naki, naki yare konyarekana nyaribo nyaribo Joshua omogabana oito tosigete ntwane komorama, onye namang'ana bakorama naria ase ekegambero kiabo ayio nayabo. Nigo nare komosaba ache ase abande bamwabo babwaterane, naende otherwise batorange intwe batorange intwe buna abarai abatang'ani, toba yaani tobakayane, tobachie eki bagachia gokora. Bono nigo nigo bachagete, buna bono, omwana oria okorokwa enana, yaani okorama omochumba oito, omochumba one nachorete, nkamochora mogaso igoro naende agaeta mogaso igoro, kayia akoruera, nkonsi chikwe inaki acha gocha mogirango, ache korama omochumba oito, abanto babeire, na inche nabeire, igo tamase tamase gotochecheria, intwe na intwe nabagirango yaani tore yaani twanchete abanto bonsi, naende tobasigete bonsi, omonto ocha gotorama iga ase etoka. Naintwe intwe torabea, torabea, naki erabe? Lakini bono tore abagaaka, ntori kobea mono abwo nabana. Twabasabire bororobe, abe abororo, babwaterane, tobwaterane, obwanchani boche. Abo tigatigate amake, tiga tiga nyaribo na omoseneta, baiche amo na omochumba oito, gose abachumba bonsi, banyamira. Banyamira, tokwanere amang'ana aya, mbane gotorangeria, tiga batorangerie, tiga nkone goteba ng'a mbuya mono. Bagoeta otobanchete, omogabana otomwanchete, Nyamira amenyete, noo amenyete seito, ntori komokorera esekererio. Aye bono gwachakire omo omwana enana oche korama abachumbe baito tochorete, naende bono iga ekororekana nonya na abanto bagochorete mbaisaini, kwa sababu ogosekereria aba omoro oyo oito Stephen Mogaka.